rĭm čô ƀing ta. Sa thŭn sa wơ̆t. Sa thŭn rơgao laih ta mơak hrŏm hơbĭt. Ơi Adai brơi rĭm čô ƀing ta hmâo suaih krăl hơdip rơnŭk rơnua. Hmâo tơlơi đaŏ amăng pran jua tơlơi mĭn ƀing ta. Amăng klăm anai, hrŏm hơbĭt ană bă, ană čô, ană mon ƀing ta. Adoh bơni kơ Ơi Adai. Suang kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Tơdang ƀing ta, tŏ tui kiăng kơ ƀing ta, hmư̆ hrŏm hơbĭt. Ană mon, ană čô, ană bă ƀing ta. Adoh bơni Ơi Adai, yun suang, kiăng kơ ƀing ta hrŏm hơbĭt. Ta adoh hrŏm hơbĭt. Mrô 22. Akŏ ñu laĭ, mơak bĕ ƀing gih. Ta hlâo ta tŏ tui hơdră anai ta adoh hrŏm hơbĭt. Mơak bĕ ƀing gih. Ta adoh abih pran jua. Abih bang ta hlâo laih ta adoh. Mơak bĕ ƀing gih, tơña lu laih. Ta tui ñu hăng tơlơi sum, brơi abih bang mơnuih tŭ Yêsu Krist, laih anŭn hăt mĭn kơ ñu nanao, yua kơ ñu khăp kơ ta, yua kơ ñu khăp kơ ta, yua kơ ñu khăp kơ ta. Mơak bĕ ƀing gih, pô pơklaih rai. Dŏ bơni ñu krăn biă mă, tơdang čư̆ yang pơtô kơ ñu, pơhaih tơlơi Yang Yêsu jing gơ̆, ta tŭ ñu hăng tơlơi sum, ta tŭ ñu hăng tơlơi sum, ta tŭ ñu hăng tơlơi sum. Mơak bĕ ƀing gih, pô song ba truh. Ñu ană Ơi Adai biă mă, ñu rai brơi tơlơi hiam mơak kơ ta, ñu ngă yang hăng drơi jăn ñu pô, anŭn yơh ta đaŏ kơ ñu, anŭn yơh ta đaŏ kơ ñu, anŭn yơh ta đaŏ kơ ñu. Bơni Ơi Adai ƀing ta tŏ tui hơdră. Ta ƀuh ană bă ƀing ta, ană mon, ană čô ƀing ta ñu pơdah rup, samơ̆ ñu adoh bơni Ơi Adai, ñu suang kiăng kơ rĭm čô ƀing ta ta lăng. Blung hlâo ta tŏ tui hơdră. Pơhrăm sen adoh suang. Ƀing ta hrŏm hơbĭt, dĭ kơna nai hă, rai pơ anai, pioh mông iâu laĭ. Anai ƀing ta, blung hlâo ƀing ta čang găn nao tơlơi pơdah kĭč sen, kơ abih bang ƀing ta sa pran jua hơbĭt, ƀing ta iâu laĭ Ơi Adai blung hlâo, čang Ơi Adai ta hơbĭt, amăng klăp anai hăng tơlơi rơnŭk rơnua, tơdang mơ̆ng phŭn truh abih kơ ta mơ̆n, ƀing ta pŭp akŏ hơbĭt hăng kâo, ƀing ta iâu laĭ Ơi Adai. Khua Yang Ơi Adai Ama, Pô dŏ amăng adai glông adih, Pô hrih adai lŏn tơnah, ia sĭ abih bang mơnơ̆ng mơnuă, jing biă amăng Ih sel, ơ Khua Yang. Amăng anŭn, ơ Khua Yang, Ih khăp kơ ană mơnuih, Ih brơi čun Ană Ih Khua Yang Yêsu, laih djai pơyâo pơkăl, čang song mă tơlơi soh kâo, tơlơi soh rĭm čô ƀing gơmơi. Amăng klăp anai, ơ Khua Yang, gơmơi čang hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt, ơ Khua Yang, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng hơbah anih anai đôč ôh, laih tar ƀar hlơi pô đaŏ kơ Ih, abih bang amăng rŏng lŏn tơnah, leng kơ nao mơnăp Ih, hơdơr glaĭ tơlơi khăp tơlơi pap Ih, ơ Khua Yang, amăng lơ 25 anai, ơ Khua Yang, amăng klăp anai, ơ Khua Yang, amăng anih plơi Ngŏm anai, čang pơrơđah rup kĭč sen ƀôdah tơlơi suang kar kaĭ mơ̆n, ơ Khua Yang, Ih dŏ hrŏm hơbĭt blung hlâo kơ pô tăp gai hơdră, brơi tơlơi rơgơi, tơlơi kơhnâo ñu hmâo dăp dum laih amăng hră ñu hmâo čih, ơ Khua Yang, wơ̆t Ih djru mơ̆n kơ ƀing đeh đon tit brŏ, laih anŭn djru mơ̆n kơ ƀing čơđai suang, wơ̆t kĭč sen kar kaĭ mơ̆n, wơ̆t Ih djru mơ̆n ƀing tŭk yă mă brai, ană bai, laih anŭn djru kơ ƀing wai se kar kaĭ mơ̆n hăng tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆ng Ih pô dưi pha brơi. Ơ Khua Yang, gơmơi ƀu hmâo tơ̆ng tah tơlơi hơ̆k mơak hloh kơ Ih hmâo pha brơi Ană Ih Khua Yang Yêsu trŭn ƀơi lŏn tơnah, truh drah čar sar djai yua tơlơi soh rĭm čô ƀing gơmơi. Ơ Khua Yang, amăng Mơnit mông anai, gơmơi čang kơ nao pơanăp Ih, čang kơkuh pơpŭ Ih, čang kơ kơkuh pơpŭ Ih hăng anăn Ih hmâo tơlơi hing ang kar kaĭ mơ̆n. Brơi tuh tơlơi bơni hiam amăng mlam anai. Ơ Khua Yang, abih bang bruă gơmơi ngă, rơkâo Ih pô wai lăng, tơlơi dưi mơyang Ih dưi gŏm grŏp, ơ Khua Yang. Gơmơi thâo yang sat ñu ƀu mơak ôh tơdang gơmơi ngă, čang hing ang anăn Ih, rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt amăng mlam anai kar kaĭ mơ̆n, ơ Khua Yang. Wơ̆t amăng sang anŏ rĭm čô ƀing đaŏ Ih hmâo lui gran gơnam ñu, rơkâo Ih pơkiaŏ ling jang hiam Ih pô dưi wai lăng gang gŏm kơ mơnơ̆ng mơnuă ñu, laih kơphê, laih djŏp mơta, ơ Khua Yang, rơkâo Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt rĭm čô ƀing gơmơi kar kaĭ mơ̆n. Hlŏm gơmơi găn nao tơlơi lăng kĭč sen amăng mlam anai, rơkâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt, čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn truh abih kar kaĭ mơ̆n. Kâo pơyơr đĭ tơlơi iâu laĭ kâo ƀơi tơngan Ih, gơmơi iâu laĭ anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ta tŏ tui hơdră, kiăng kơ ta ƀuh ană bă, ană mon, ană čô ƀing ta ñu adoh suang. Anai ƀơi găn nao tơlơi sen, bơni anai. Tơlơi tơkeng kơ Yêsu Krist ƀu djơ̆ tui tơlơi juăt abih bang ană mơnuih amăng lŏn tơnah ôh. Yua kơ 700 thŭn hlâo kơ hrơi arăng tơkeng kơ ñu, hmâo laih pô laĭ lui hlâo čih pioh amăng dôm hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp, gơ̆ čih pơthâo kơ sa čô pơtao prŏng čar rai mơ̆ng lŏn tơnah anai. Hmư̆ bĕ tơlơi pô laĭ hlâo Êsai čih pioh tơlơi anai. Yua kơ arăng tơkeng laih kơ ƀing ta sa čô ană đah rơkơi. Laih anŭn tơlơi ñu wai lăng či dŏ ƀơi ngŏ prai ñu. Arăng či iâu ñu pô yom pơphiăn, Khua kơčĕ, pô ană Yang Ama hlŏng lar, Pơtao kơ tơlơi rơnŭk rơnua. Ñu či wai lăng laih anŭn tơlơi djơ̆. Tơlơi rơnŭk rơnua ñu ƀu či ƀuh ôh. Ñu či wai lăng tơlơi djơ̆ mơ̆ng grê pơtao Dawid ama ñu. Ñu či brơi tơlơi tơpă sĭt laih anŭn tơlơi rơnŭk rơnua kơ abih bang lŏn čar. 100 thŭn tơdơi kơ rơnŭk Êsai pô laĭ hlâo, Daniel čih pioh tơlơi anai kơ ƀing ta. Arăng brơi kơ ñu tơlơi dưi wai lăng, djơ̆ tơlơi lăng, laih anŭn dêh čar pơtao, čang kơ abih bang ană plơi pla ƀing blung đuaĭ. Laih anŭn ƀing tơlơi pơhiăp phara či mă bruă kơ ñu, tơlơi ñu wai lăng bŏ nanao hlŏng lar ƀu gao ƀu ôh. Ƀing ană Israel dŏ tơguan, pơtao prŏng ñu anŭn sui thŭn dŏ tơguan, kiăng truh djơ̆ tơlơi pô laĭ hlâo Êsai čih pioh kơ tơlơi tơkeng kơ pơtao Israel. Đah nê sa čô dra či pi kian, ñu či tơkeng kơ ƀing ta sa čô ană đah rơkơi. Arăng či pơanăn ñu Êmanuel, kiăng laĭ Ơi Adai dŏ hrŏm hăng ƀing ta. Anai nê tơlơi tơkeng kơ Yêsu Krist, hŏ Mari amĭ ñu phrâo ña kông, hăng Yôsep, samơ̆ ka ƀu dŏ hơbĭt ôh, Ơi Adai kơčrâo ding kơna ñu, anăn Gabriel trŭn amăng sa boh plơi, amăng čar Galilê, anăn ñu Êlisabet. Ñu rai kơ sa čô dra, laih anŭn sa čô tơdăm, amăng sang anŏ Dawid. Anăn ñu Yôsep, anăn dra anŭn hŏ Mari. Mŭt amăng pran jua, mŭt amăng pran jua, mŭt bĕ amăng kâo anai, ơ Ơi Adai. Mŭt bĕ ră anai, mŭt dŏ amăng kâo, dŏ amăng pran jua kâo hlơi hăng lăm. Kơkuh kơ Ih yơh, ăt biă mă kơ Ih, yua kơ tơ̆ng krah ƀing đah kơmơi Ih yơh, mơnuih Ơi Adai pap, laih anŭn Khua Yang dŏ hrŏm Ih. Yôm tơlơi kơkuh anai laih. Ơ H'Mari, anăm ih huĭ ôh, yua kơ ih hmâo laih tơlơi pap ƀơi anăp Ơi Adai. Laih anŭn anai nê ih či pi kian, či tơkeng kơ sa čô ană đah rơkơi. Laih anŭn ih či pŏk anăn Ñu Yêsu. Ñu či ngă prŏng, laih anŭn arăng či iâu Ñu Khua Yang hăng ngŏ adih. Laih anŭn Ơi Adai či brơi kơ Ñu grê pơtao Dawid ơi Ñu. Ñu či wai lăng sang anŏ Yakôb, laih anŭn dêh čar pơtao Ñu ƀu thâo đŭt ôh. Yôm tơlơi anŭn thâo či laih, yua kơ kâo ƀu hmâo rơkơi ôh? Yang Bơngăt Hiam či rai ƀơi ih, tơlơi mơyang Khua Yang hăng ngŏ adih či gom gah yŭ ƀơi anăp Ñu. Yua kơ anăn hiam klă biă rai mơ̆ng ih, ih či iâu Ñu Ană Ơi Adai. Kâo jing ding kơna Ih, brơi tơlơi anŭn truh hăng tơlơi Ih kiăng. Samơ̆ Yôsep rơkơi ñu jing sa čô mơnuih tơpă, ƀu kiăng ngă kơ ñu mlâo ƀơi anăp arăng ôh. Ñu kiăng tơña pơklah hơgŏm hơjăn ñu hăng H'Mari đôč. Samơ̆ ñu dŏ pơmĭn kơ khul tơlơi anŭn, anai nê, sa čô yang hiam Ơi Adai rai laĭ hăng ñu amăng sa tơlơi rơpơi. Hiư̆m tơlơi anai jing ih djơ̆ tui anŭn laih? Kâo pơmĭn dah H'Mari sa čô mơnuih tơpă, thâo hmư̆ pơpŭ kơ Ơi Adai, laih anŭn sa čô mơnuih tơpă hơnơ̆ng, hiư̆m ñu ngă hĭ tơlơi anŭn? Tui hăng tơlơi juăt Môis pơtô, lăp kơ arăng glŏm hĭ ñu boh pơtâo, samơ̆ hiam hloh pap brơi hăng lui hĭ ñu hăng tơlơi hơgŏm đôč. Ơ Yôsep, ană pơtao Dawid, anăm ih huĭ ôh ñă ba hăng ih H'Mari, bơnai ih, yua kơ ñu dŏ pi kian anŭn či tơbiă rai mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Ñu či tơkeng kơ sa čô ană đah rơkơi, laih anŭn brơi ih pŏk anăn Ñu Yêsu, yua kơ ană anŭn či pơklaih ană plơi pla mơ̆ng tơlơi soh. Yôsep ană Dawid. Yôsep mơdưh ñu ngă tui hơdôm tơlơi ding kơna Ơi Adai hmâo pơđar kơ ñu, laih anŭn ñu ñă ba bơnai ñu hăng ñu, samơ̆ ñu ƀu dŏ hrŏm ôh tơl H'Mari tơkeng kơ ană đah rơkơi, laih anŭn ñu pŏk anăn ană anŭn jing Yêsu. Amăng hrơi anŭn pơtao Sêsar Ôgust čih hră pơđar kơ arăng čih anăn abih ană plơi pla mơ̆ng lŏn tơnah, abih mơnuih glaĭ pơ plơi gơñu pô. Ih mơ̆ng čar pă? Čar Galilê. Čar Galilê hă? Čar Galilê. Ih mơ̆ng plơi pă? Nazaret. Plơi Nazaret hă? Plơi Nazaret. Hlơi anăn ih? Yakôb. Yakôb. Hlơi gah rŏng ih? Bơnai kâo. Bơnai hă? Hlơi anăn ñu? Rơmah Tuet. Rơmah Tuet. Hlơi? Rơmah Tuet. Rơmah Tuet. Ih mơ̆ng čar pă? Čar Galilê. Čar Galilê hă? Čar Galilê. Ih mơ̆ng plơi pă? Plơi Nasaret. Plơi Nasaret hă? Plơi Nasaret. Hlơi anăn ih? Anăn Glenn. Hlơi? Glenn. Glenn hă? G L E N. Glenn. Hlơi gơ̆ rŏng ih? Bơnai kâo. Bơnai hă? Hlơi anăn ñu? Thin. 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 T H U N. Thin. Lah nă bơm. Dêh hiam ah. Mơ̆ng anai lah tông bơm ah. Kơ anai tŭk djŏ jong ah. Ih mơ̆ng čar pă? Dua mơi ih ta. Ih mơ̆ng čar pă? Mơi ƀu hmâo bơnai. Dua mơi. Ih mơ̆ng čar pă? Hơget ñu laĭ? Dua mơi ih ta. Ih mơ̆ng čar pă? Čar Galilê hă? Čar Galilê. Tŏng hmâo mơ̆ng pă hă, bơnai hă? Bơm dŏng, dŏ dŏng. Ih mơ̆ng plơi pă? Hơget? Ih mơ̆ng plơi pă? Kâo ƀu hmư̆ ôh hă? Ih laĭ arăng wă. Ih laĭ arăng brơi ñu anai, kâo ƀu hmư̆ ôh, ñăp teh hă. Plơi Betlehem hă? Plơi Bet L E M M. Hem. Betlehem. Hlơi anăn ih? Kâo ƀu thâo ôh, hmư̆ ôh ah. Hlơi anăn ih? Hơget? Hlơi anăn ih? Ngơ. Ngơ lah. Gah anai kâo bơm. Ih mơi lŏ. Ngol. Ngol ah, ngol ah, ngol. Ngol. Lŏ. Ngol. Hlơi gơ̆ rŏng ih? Hơget ñu laĭ? Hmư̆ ah, bơm. Bơm hă? Bơ, ôm, ôm. Bơm. Hiam ah, yă hiam ah. Sa. Weng lĕ nơ. Yă tơteh, tơteh, tơteh yă. Lô kla. Ih mơ̆ng čar pă? Galilê. Čar Galilê hă? Čar Galilê. Ih mơ̆ng plơi pă? Nasaret. Plơi Nasaret. Hlơi anăn ih? Yôsep. Yôsep. Yôsep hă? Yô. Sep. Hlơi gơ̆ rŏng ih? Bơnai kâo. Bơnai hă? Hlơi anăn ñu? H'Mari. H'Mari hă? H'Mari. Yôsep mơ̆ng čar Galilê, plơi Nasaret, nao pơ čar Yuđa, truh pơ plơi Dawid. anăn Betlehem mơ̆n, yua kơ ñu jing ană čô amăng sang anŏ hăng amăng thŭng wang anŭn. Yơh ñu rai čih bŭt anăn amăng hơdôm hră hăng H'Mari bơnai ñu. Ƀuh, hrơi anai mơnuih lu biă mă bruă gleh đơi. Pơtao Sêsar yơh tă mơhư̆ng mơhăng sa prăk arăng teh ja ƀu thâo dơ̆ng tah. Rĭm čô tui rai tơña sang đih amăng sang juh kâo. Hmâo tơlơi hơget mơ̆? Ih ƀu thâo hă? Yua kơ pơtao Sêsar yơh mă ană plơi pla teh ja, laih anŭn čih mơmŭt anăn amăng hră. Jing akŏ ƀu brơi arăng mŭt tah amăng sang juh. Kâo čih laih. Hră laĭ pơthâo brơi kơnăl pơ̆ng ƀơi amăng ƀu hmâo anih đih tah amăng sang juh kâo. Mơi thaih, mơi thaih. Ba rơkâo mŭt bĕ. Kâo čih laih hră laĭ pơthâo brơi kơnăl pơ̆ng amăng ƀu hmâo anih đih tah amăng sang juh kâo. Nah, kâo čih laih hră laĭ pơthâo brơi kơnăl pơ̆ng ƀơi amăng ƀu hmâo anih đih tah amăng sang juh kâo. Sĭt yơh tơlơi anŭn khua, kâo hmâo ôh, mă bơnai kâo H'Mari, hrơi đih phui ñu truh laih. Pap pơñai, ƀu hmâo anih đih tah. Sĭt yơh tơlơi anŭn mơ̆ng kơ samơ̆ hmâo anih kơ ñu amăng sang yơh. Ơ, kŏn kơ em lăng. Dŏ amăng rơmô đôč, ñu gah biă mơ̆n. Tơmăn bơni kơ ih. Pap mơñai đơi ƀing gih đih amăng anih kơdih kơđeng. Hmâo amăng anŭn ƀing wai triu dŏ krŏng amăng tơdron kiăng wai phung triu gơñu. Laih anŭn anai nê sa čô yang hiam Khua Yang rai wang jum dar gơñu. Laih anŭn gơñu huĭ biă mă. Ƀing wai triu dŏ krŏng amăng tơdron dŏ ruai tơdŏ. Tơdang ƀing wai triu dŏ krŏng anŭn, abih bang dŏ ber pơtơ̆ng. Ling jang hiam Ơi Adai pơrai yơh, tơlơi ang yang ñu pơčrang, tơlơi ang yang ñu pơčrang. Mơak biă mă, mlam anai hmâo boh pơtŭ pơčang rơđah biă mă, brơi ta dŏ krŏng bĕ. Ơ, năng ai Yang Mêsi trŭn rai laih mlam anai, nao ĕp triu ta bĕ. Sa, dua, 100. 200. 300. Hơi, abih triu ta, ta ƀĭt sa sen. Anăm huĭ ôh, yua kơ kâo rai ră pơthâo brơi ƀing gih sa tơlơi phrâo hiam. Jing tơlơi hơ̆k mơak prŏng kơ abih bang mơnuih mơnam. Yua kơ hrơi anai amăng plơi Dawid, arăng hmâo tơkeng laih kơ ƀing gih sa čô Pô Pơklaih, Ñu jing Krist Khua Yang. Mơ̆ng tơlơi anai, ƀing gih či thâo krăn Ñu, ƀing gih či ƀuh sa čô ană nge sŏm ƀơi khăn laih anŭn đih amăng atông rơ̆k. Ƀing ling jang hiam dŏ hăng ngŏ, đih ơñ pô pơklaih trŭn rai. Laih anŭn khul čŏng čư̆ pơtai, dŏ glaĭ dơ̆ng tơlơi sŭk prŏng anai. Bri hơ̆, dŏ mă Khua Yang trŭn laih. Bri hơ̆, ñu brơi tơlơi pơklaih kơ abih bang. Nao bĕ ta pơ plơi Betlehem. Anŭn lăng hĭ hơget tơlơi truh tơ Yang hmâo brơi kơ ƀing ta thâo. Nao bĕ ta. Gơñu nao čĕ mơtam, laih anŭn gơñu ƀuh H'Mari hăng Yôsep, laih anŭn rơngai đih ƀơi atông. Nah, kâo čih laih hră laĭ pơthâo brơi kơnăl. Ƀơ̆ng ƀơi ƀăng ƀu hmâo anih đih ta ƀăng čang juh kâo. Gơmơi ƀu čang sem sang đih ôh. Hơget ƀing ih kiăng? Gơmơi čang lăng sa čô pô pơklaih tơkeng laih mlam anai. Kâo ƀu thâo kơ arăng tơkeng kơ sa čô pô pơklaih ôh. Kâo thâo kơ arăng tơkeng kơ sa čô ană đah rơkơi mlam anai amăng war rơmô kâo. Sa čô ling jang hiam Ơi Adai trŭn rai laĭ brơi thâo brơi gơmơi. Tơdah gơmơi ba triu. Dưi mơ̆n gơmơi mŭt nao lăng ñu. Ơ, dưi mơ̆n. Nah, anŭn yơh kâo laĭ Matthai ah, yom biă mă tơdah ta jum Yôsep hăng H'Mari amăng anih sang ta. Hiư̆m ta dưi thâo lĕ? Tơdang ƀing wai triu dŏ krŏng anŭn, abih bang dŏ ber pơlơ. Ling jang hiam Ơi Adai pơrai yơh, tơlơi ang yang ñu pơčrang. Tơlơi ang yang ñu pơčrang. Yang Krist, Yang Mêsi truh laih, gơmơi hmâo ƀuh. Tơlơi ang yang, Yang pô pơklaih ƀing ta amăng war rơmô. Tơlơi Ơi Adai khăp kơ ană mơnuih kiăng pơklaih ƀing ta amăng tơlơi soh. Ană angĭn anŭn jing Ană Ơi Adai yơh trŭn rai amăng war rơmô. Tŏng krah drăng pơdai rơ̆t biă mă, yua kơ khăp kơ ta anai, yua kơ khăp kơ ta anai. Hlak anai pơ plơi Betlehem, Yêrusalem hmâo sa čô mơnuih tơpă ƀu hăng thâo khăp kơ Ơi Adai, tơguan glaĭ kơ Ơi Adai pơrơđah glaĭ čar Israel, laih anŭn Yang Bơngăt Hiam laĭ kơ Simôn. Ñu ƀu či djai hlâo ôh tơl ƀơi Krist Khua Yang. Ră anai, ơ Khua Yang ah, Ih brơi kơ kâo ding kơna Ih djai rơnŭk rơnua, tui hăng tơlơi Ih hmâo ƀuăn laih kơ kâo hlâo, yua kơ mơta kâo hmâo ƀuh laih tơlơi Ih pơklaih. Tơlơi pơklaih anŭn Ih hmâo pơkra abih bang ană plơi pla Ih jing ha tơlơi bơngač kiăng pơrơđah ƀing ană tuai, laih anŭn ñu jing tơlơi ang yang kơ Israel ană plơi pla Ih. Čơđai anai či jing tơlơi kơčâo mơ̆ng Ơi Adai, samơ̆ lu mơnuih ƀu tui gưt ñu ôh. Yua kơ đao tơma či klâo ruă kơtang amăng pran jua ih. Pơlu mơnuih či tơgŭ đĭ pơdah lĕ truh yua kơ Yêsu. Laih anŭn pơlu či mơnuih či pơdah tơlơi pơmĭn hơgŏm amăng pran jua gơñu. Bơni kơ ƀing gih, Ơi Adai brơi tơlơi rơnŭk rơnua. Kơ plơi Betlehem amăng čar Yuđa rơnŭk ta, Hêrôd ngă khua prŏng amăng čar anŭn, hmâo kơčŭng pơtao rai mơ̆ng čar ngŏ, dŏ lăng ƀơ̆ng tŭ, anŭn nao pơ plơi Betlehem, laih anŭn tơña kơ ană plơi. Mơi klâo čô pơtao rai mơ̆ng ngŏ, mơi rai tai yang ba gơnam song, tui jơlan đĭ, čư̆ tui jơlan amăng glai, rai tui sa boh tŭ prŏng. Ih mă. Hơget ih sem? Kâo sem tŭ mơ̆n. Mơi klâo čô pơtao rai mơ̆ng ngŏ, mơi rai tai yang ba gơnam song, tui jơlan đĭ, čư̆ tui jơlan amăng glai, rai tui sa boh tŭ prŏng. Ih mă. Yơh. Hơget ih sem? Kâo sem ƀơ̆ng tŭ. Kâo mă sem tŭ mơ̆n. Pơpă anih arăng pơhrŏ tơkeng pơtao Yuđa? Gơmơi ƀu thâo ôh. Hiư̆m ƀing gih laĭ ƀing gih ƀu dưi thâo? Gơmơi ƀu thâo ôh arăng pơhrŏ tơkeng kơ pơtao anŭn, kơdơ̆ng gơmơi thâo kơ Hêrôd đôč. Hiư̆m ƀing gih laĭ ƀing gih ƀu thâo ôh? Gơmơi ƀu thâo ôh. Khŏm gơñu blĕ arăng pơhrŏ tơkeng kơ juăt anŭn laih. Hmư̆ tơlơi anŭn Hêrôd hăng abih ană plơi Yêrusalem rŭng răng yơh. Hêrôd tơña abih bang kông tha ƀing wai lăng amăng plơi. Laih anŭn tơña pơñen hăng ƀing pơtao kơ tơlơi anŭn. Pô klâo gơñu pơ plơi Betlehem, kiăng tơña hơduah kơ ană nge anŭn. Sa čô biă lăng ñu. Brơi ñu mŭt rai bĕ. Mơ̆ng pă ƀing gih rai lô la lô lin, lô lin lô la? Pơpă pơtao ană Yuđa tơkeng lĕ? Pơtao phrâo ah. Mơ̆ng ƀing gih hmư̆ glaĭ anai, kâo yơh pơtao ană Yuđa mơ̆ng đưm đă hlâo adih. Gơmơi ƀuh laih pơtŭ ñu kơ ngŏ, gơmơi kiăng rai kơkuh kơ ñu. Pơpă ñu trŭn rai lĕ? Pơ plơi Betlehem yơh, yua kơ pô laĭ hlâo hmâo čih lui laih. Mă ba klâo čô pơtao rai, nao pơ sang pơdơi. iâu rai pô khua čih hră rai anai. Pô pă Krist trŭn rai lĕ? Pơ plơi Betlehem amăng čar Yuđa yơh. Yua kơ anai nê pô laĭ lui hlâo hmâo čih: Ơ ană plơi Betlehem amăng čar Yuđa. Ih ƀu anet hloh kơ khul plơi prŏng amăng čar Yuđa ôh. Yua kơ mơ̆ng ih yơh tơbiă rai kơ sa čô khua prŏng. Yua kơ mơ̆ng ih yơh tơbiă rai kơ sa čô khua prŏng. Ih či iâu ană Israel ană plơi pla kâo. Pŏk rai klâo čô pơtao, rai rai. Ră anai ƀing gih nao bĕ pơ plơi Betlehem anŭn. Tơdah ƀing gih ƀuh sa čô čơđai anet, ƀing gih glaĭ laĭ kâo thâo hŏ. Nao bĕ. Gơñu mŭt amăng sang anŭn gơñu ƀuh sa čô ană nge hăng H'Mari amĭ ñu, gơñu ƀuăn kơkuh, laih anŭn tơdang giŏng kơ gơñu pŏk gơnam yom, gơñu pơyơr kơ mah kơyâo hing ang, tăk kơyâo ƀâo hiam biă mă. Mơi klâo čô pơtao rai mơ̆ng ngŏ, mơi rai tai ñam ba gơnam yom. Tui jơlan dih, čư̆ tui jơlan ƀơ̆ng, glaĭ glaĭ tui sa boh tŭ prŏng. Kâo pơyơr bĕ hiam biă mă brơi pô pơtao Betlehem, ñu či wai lăng abih bang lŏn tơnah nanao ƀu thâo rĭ ôh. Kâo rai pơyơr mah yom biă mă brơi pơtao prŏng pơ Betlehem. Ñu či wai lăng abih bang lŏn tơnah nanao ƀu thâo tŭt ôh. Ia ƀâo hung kâo pơyơr kơ Ih, bơm hơtô tơlơi mơyang hơngŏ, tơlơi iâu laĭ, tơlơi bơni đĭ pơ Ơi Adai, bơni hơơč kơ anăn Yêsu. Ia ƀâo hung kâo pơyơr kơ Ih, bơm hơtô tơlơi mơyang hơngŏ, tơlơi iâu laĭ, tơlơi bơni đĭ pơ Ơi Adai, bơni hơơč kơ anăn Yêsu. Kâo pơyơr tăk kơyâo ƀâo hiam anai, bơm hơtô tơlơi Ih djai, Ih či tŭ drah pơkơyâo bơkal, arăng či dơr Ih mơ̆ng pơsat. Kâo pơyơr tăk Yom ƀâo hiam plai, pơmơtô kơ tơlơi Ih djai. Ih či tŭ drah pơkiaŏ pơkăl arăng či dơr Ih ƀăng pơsat. Ñu tơbiă mơ̆ng pơsat hăng tơlơi biă. Pơtao Khua Yang pô hơdip hlŏng lar. Haleluya, haleluya, tŏng anih hơơč Ñu nanao. Ơ Yôsep, ană pơtao Dawid, brơi ih mă hĭ čơđai anet anai hăng amĭ ñu, đuaĭ bĕ pơ čar Êjip, yua kơ pơtao Hêrôd kiăng pơdjai hĭ čơđai anai. Tơdah pơtao Hêrôd thâo kơ ƀing pơtao čar ngŏ mŭt mač kơ ñu, ñu hil biă mă. Brơi nao tơhan ñu nao pơdjai hĭ ană nge čơdơ̆ng mơ̆ng 2 thŭn hlŏng truh kơ yŭ, tui hăng hrơi blan ñu hmâo thâo laih. Mă kâo thâo laih, kâo čô pơtao anŭn mŭt mač kâo yơh. Kơ ñu pŭ čang rai laih kâo thâo. Ră anai ƀing gih nao bĕ, pơ plơi Betlehem anŭn. Pơdjai abih čơđai anet tơdang mơ̆ng 2 thŭn truh yơh. Nao bĕ. Sa čô čơđai liut, čang ngă pơtao hloh. Ơ, či kâo pơdjai tăm.